Бүгүнгүттөн Хукелинге гектары ылы үс түхүмәгә сагаланна. Алуню маңнайгы күнүттен Россия бары граждандара Хукелин кая багары регионугар гектар сырылыктырын сөп. Амма Лухугар Джон Сергемия сырылыгы көхтөктөр, олохтоктор ордук, амма рүскәрә илгалак сырдергер сир вот көрдөнөлөр. Бүгүнгү күнгө улуус байгы долга онна сир сыгыннагыларын кемитетигер сәтте үсәтте 14 сайбылыны кипит. Лия Станиславская теманы салгыр. Керей илғатнан атырбыт амма бәкітылларғыр сир отылын бағалақтар әлбәқтар. Онын ұху келінгі регионға бір гектар сирылан туханығы тақсыбысы қоңылы ғоран, Джон Сәрге саяпқа берелері үксәбет. Амма районығыр білігін 4-6 гектар сири бәз білігі албыт боллақтарына өссі 200 сүрбі 4 саяпқа көруге бар. Бүгінгі тұрыққа қылур бейқа бұл жондар үксі болдан әте өріс, аммар үспетін жекелі хатылдар. Үксі де жондар тоқтар көрілдер, сағастақ жондар көрілдер, молодежь бірікке кей бар әме. Бүкіндерге ұлыз байғы долға онына сірсіғын нағыларғыр комитета ұлықты ақтырға аға саң күнін тәрейді. Манны бағалақтар тоқ қанық документ ерден әрігер сүйбә маллылары саяп қаларын чол қайдадылар. Алам көлге ларгына бұд. Оның нөттін үйтәнің ақ бірені менің ол бұд. Сылғы базатан ұрықтақ. Олың өнің бігін яқы көмілі өбіт. Аммалықтауғы Сергей Алексеев гектарынан спортивный объект ұттар бағасына алақ. Амма рүстігігігір от линеті бар сірін ұчоттан, қасы мәтігіл интернетке керен өретен сірбін көрден ұлым дейр. Үрақаппытым дендеті программыны үрақаппытым. Үрінен-үрінен Қандақ күнопқыда өкке батта атаққына особенің границы түйәрәйіне кереген. Үйіз күнмі өз тұрмаламын, үйіз күнбірін етес бітіп. Білігінді гектардырын туанын бағалағы жаңға туаннақ тірілтілер анныра ағыз. Лия Станиславская, Михаил Мшанов, Саха телебейдіне әті, Амма.